A sad se krećemo prema jednom od izvoru voda. U ovom našem prelijepom, kao što vidite stalno upotrebljavam taj atribut, prelijepi arheološko-turistički park Ravne 2, imamo nekoliko izvora voda koje smo učinili dostupnim našim posjetiteljima. Jedan od njih je upravo ovdje. Ova cesta nam dovodi vodu koja je udaljena oko 300 metara odavde. Dolazi nam otprilike iz ovoga smjera, ovo je smjer sjever-jug, dakle ovamo je jug, prema ovoj našoj zelenoj piramidi. Iza piramide imamo jednu veliku smreku i ispod nje našli smo taj izvor vode, priključili smo ove naše podzemne cijevi, iskopali kanal, postavili cijevi i doveli je ovdje i omogućili svim našim gostima da koriste ovu vodu. Mi redovno radimo analizu ove vode. Ova voda je po svim svojim hemijskim i mikrobiološkim karakteristikama zdravstveno ispravna, kako to redovno zaključuje Institut za hranu i zdravlje Zeničko-Dobojskog kantona. Dakle, može se piti. Nema virusa, nema bakterija. Ima odličan pH faktor. pH faktor je 7,45, nekad 7,50. Zašto je pH faktor bitan? To ću objasniti čim utolim žeđ. Ovo što sam sad uradio, utolio sam žeđ, ali sam se i hidrirao. Hidrirao sam kožu, hidrirao sam lice, osvježio sam i to su sve funkcije vode. Bez dovoljno hidratacije dolazi do poremećaja u organizmu. Dakle, pH faktor je od 0 do 14. 7 je neutralan. Sve ispod 7 je kisela sredina. Sve iznad 7 je alkalna sredina. Bilo bi idealno kada bi u životu mogli da živimo negdje stalno oko 7. Međutim, u životu se takve idealne stvari ne dešavaju, a nema ni potrebe. Primjera radi, u našem želucu se stvara jako kisela sredina kako bi mogla da vari hranu. Naš želudac ima oko 2,5 pH faktor. S druge strane, naša krv je obično između 7,35 do 7,45. Neki govore treba biti tačno 7,44, nekad je 7,25, nekad je 7,50. Međutim, oko 7,45 je idealna, a ova voda upravo ima taj pH faktor. Kao da je neko kalibrirao. Pa moguće da jeste. Odakle ona dolazi? Ona dolazi iz ovog uzvišenja, koje je polukružno ovdje na završetku i kojeg smo nazvali zvonik. Zašto smo ga nazvali zvonik? Zbog toga što on energetski odzvanja. Naime, mjerili smo različite energetske fenomene ovdje i ustanovili da je frekvencija ultrazvuka 28 kHz koja je identična onoj na Bosanskoj piramidi Sunca. Ustanovili smo da je elektromagnetizam 28 kHz koji je identičan onom na Bosanskoj piramidi Sunca, koja je 2,5 km udaljena odavde. Ustanovili smo da je jedna vrlo niska frekvencija, takozvana ekstremno niska frekvencija od 7,83 Hz, poznata pod nazivom Schumannova rezonanca, prisutna ovdje u ovom uzvišenju zvonik ili The Bell Tower, kako ga zovemo, identična onoj na Bosanskoj piramidi Sunca. Što znači, ako sam svi energetski parametri identični, ovdje kao da je riječ o jednom energetskom tijelu. Kada se malo udaljite 50 ili 100 metara, svi se ti energetski parametri mijenjaju. Što znači da zbilja u ovom krajoliku imamo te energetske karakteristike koje pripadaju kompleksu bosanskih piramida. I zapravo ta vibracija, to energetsko strujanje u čitavoj Bosanskoj dolini piramida počinje odavde.
i kreće se prvo na jug 2 km, zatim na istok pola kilometra i završava u Bosanskoj piramidi sunca. Mi uvijek želimo da vidimo građevinu svojim očima kao što su egipatske piramide, ne shvatajući da su puno prije njih drevni graditelji koristili čitav krajolik, uzvišenja, doline, različite geometrijske oblike, koristeći ih da pojačaju određene energije. Lijepa je stvar što mi zapravo možemo mjeriti sve te različite energetske fenomene, elektromagnetizam, električno polje, magnetno polje, ultrazvuk, infrazvuk i tako dalje. Tako recimo, na ovoj ovdje fotografiji vidimo čitavu dolinu piramida. Ovdje nam je Bosanska piramida sunca pod brojem 1, piramida mjeseca, zmaja i tako dalje. A mi se sad nalazimo ovdje, na broju 1. I vidite kako kao tijelo se pruža prema jugu, 90 stepeni kreće prema istoku i završava u Bosanskoj piramidi sunca, kao da je to glava ovog čitavog organizma. Što znači da voda koja izvire iz našega zvonika je i energetska voda i stoga ne čudi što imamo taj izvanredan pH faktor koji nosi najveće beneficije po naš organizam. Ima identičan nivo pH kao što ima naša krv. Teoretski možete ovu vodu obrizgati u vašu krv i ništa vam se neće desiti. Vodu koju mi pijemo u kućama ili koju kupujemo u prodavnicama, to je već druga priča. Naime, ta voda nema virusa i bakterija. Zašto? Zato što je tretirana hlorom. A hlor je zapravo otrovan za naš organizam. Unutra su fluoridi, unutra su ostaci teških metala. Otkud oni? Pa ako imate metalne cijevi, voda prolazi kroz metalne cijevi, sa sobom nosi i željezni oksid. Drugim riječima, voda koju mi pijemo je energetski mrtva. Ona nam neće naškoditi, ali sa svim ovim supstancama ona vibrira jako nisko. Njen pH faktor bi trebao da bude negdje oko 7, tako se kalibrira. Međutim, u praksi on je nekad 6,5, nekad je 6, nekad je 7, nekad je malo više. Dobar dan. Dobre. E sada, kada uzmemo ona soda pića, neću ih pominjati koji su, ni crveni, ni plavi. Koji je njihov pH faktor? pH faktor crvenog i plavog soda pića iznosi 2,3. Zamislite, od 1 do 14, 7 je neutralno. Ono što se preporučuje od 6,5 do 7,5, te sode su 2,3. Neću pominjati koje su to kole. Da li je pametno da to pijemo? Ako imamo kiselu sredinu u organizmu, ako pijemo tekućine koje su kisele, ako uzimamo hranu koja je kisela, ona je idealna za generiranje, razmnožavanje virusa i bakterija. Što više virusa, bakterija, kljevica, ali onih loših, započinju bolesti. Zapravo, za razvoj ćelija raka, njihovo nekontrolisano širenje, takva kisela sredina je idealna. I stoga, preporuka onima koji imaju potencijal da razviju tumore, rak ili ga već imaju, jedan od prvih preporuka je da izbace iz upotrebu tekućine i hranu koji su kiseli i da uzimaju one koji su alkalni. Na taj način stvarajući atmosferu da se ovi više ne razmnožavaju.